myśmy, aber ja sam pride o tym ryczała, kak we wocho zach, kak su wocho ze wopdane byli od polo a wuko, a da bude byche najpride prajwa, kak rade sme jako mode holce, po na niedzielach po se chodzili, aber na polnych pučikach a spiewali. Niedzielu tak po południu przy wuchodźowaniu. A ja może sobie ty dopomnieć, gdzie się ma stała, tam gdzieś jest nitko szło, zas nowe nastało, haj, aber zasypane. Zaśmy tam stali, a nie cyrkie so wobočili, a tam byše tajke rejane svjetło, tak różojte svjetło, to jest tak mi to jest mi tak zaryło do pamiątka, to byše tajke rejane doživěne. A te drugie, když my tam se wuchodźowali, da sme słyszeli te skołączki. A nitko hižo lit džesatki, te su z wochos, we wocho zašan jac nie daje. Najmniejsze ja nisem ženi jac żadnych słyszała. Haj wocho su byli woprawdźe rjana wieska. Zade brużniu tych burskich statoków su byli niekotre wuki, ale hewak jara marwo wuku, tak su dobili wochožanci burja daleko jeździć na wuki, do Dolnej Kiny a do Brzezinki, do Rychwałda, aber jo do tej Kunščiny, do druhých wiesko, gdzieś su jac wuko byli. Ja so dopomnil na jednu knižku, tu je mam, nie wiem gdzie, ona horeka najskere niedźen, tam mamy serbskie knihy z tego. Jen wieste Hartmut II, ja nie wiem, choć wy teraz znajecie, to taką kniżku napisał. A w tym, w tej kniżce się ma czytała, jak su wochožanci burja do Brzezinki przyjęli na wuki. A tam, oni však su dobili tam přenocować. Ze skonymi zapřahami su tam přijeli. A da Hartmut II napisał, so su boja romaže sedželi, also jen praj, no Juro, wučajn doch tu flašu ze stovo ruksaka. Te wochožene te su přes tak čahali. Tu reč, na to može se dere dopolnić.